toa malevi inga ona faito toa male pese ia leo tele ulo fale iona lotoa malevi inga ona faito toa male pese ia leo tele toia ina olo o ifo lona nofo ali angelo lo o fai pesenga ma vivi Sisi Olima, Sisi Oli, Ima, Iobi Inga, Iobi Tau Tau, Iobi Tau Tau, Atilo Mamalu. Atu ilo mamalu ya la la anga aleluia osana eu te foatu Ilo mamalu, hatu ilo mamalu, joya ina olo o ifo, na nofo ali. Angelu olo o fai o pesenga. Ma vivi Nau atu ole aila Ile vaita fe E fa apena ole loto Ua momo Sisi iyo ulima Iyo ubi inga Ute tau Atu ilo mamalu Atu ilo mamalu Ia alalanga Ia alala Anga Haleluya Osana Ojei atu Ojei atu Atu ilo mamalu Atu ilo mamalu Hallelujah La oi lebi inga vai Fafaleina oi lebi inga mamaru oe sili ese oe Mawatu yate oile mamalu malisili ese le aunoa Olo utupu, olo wali Hallelujah. Tuli vai umama tauta wela no favor.
Tau ia te oe le vi inga. Whapale ina oe le vi inga. Whai mea ma me tua i le alofi o au. Wa e manu malo pea. Te mu satani mara au i lo vi inga. Yala ya Yesu ke risolo wali i malo faola. Hallelujah. Ya tu mau ya te oe le vi inga. Fa manu male fa ne tama. Ona o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ia whatalofa si o tātou ainga talofa lava le ainga o le whātua. Mai persepa o i tiperia e le ngata o le whatalofa i upenga ta whailangi i lau pa ia maloma. Malu ia le atua le nei tae au. Ia le li ia tai wa ala whai whangunga lei. Ia malei fua mai fo ilo ua tunu pele sa mole au whātua. Ia ta ale anga i fua mangalo i fua mianga ale atua i le tae au. Ia anga le atu le atua mpa i atu le atua mo oe. Ia ma i tātou au tātou iai. Ia le li. Ia o le astofil nei. Hallelujah, praise God. Ia o sawali wale atu fo i le unga o le nei vasol toe vai asol nei. Asol ono whānei o le polkalame le kalesia e pe ona iai. Taulanga fiafi. Ma le oso whainga invasion for 2026. Ia le atua. Arta upu wha malosi. Le ata te lua kolonito mta upu suma lua. Ia alfa ia leo te whaita watu ina i whai upu ia. Ma atatu le tolu anga ia tu ilalo. Vi ia le lii. Fesebe wha ngata ma ia le tatu whaitau. Por whai pusfulu. Wa owilo fo i na sengia le na tangata I parotaiso. O tele I loa pe na I le tino o ia. Pe le I le tino. O sila fia e le atua. O le tangata le tala no ai paulo. Aleluia o le whaalinga na o ia te ia. Aleluia le tatala no e nafi ba na ia le whaalinga. Tato wapa yele whaingo fie, tato tau awina le whaalinga wa mai le atua tato te ngalo lui eva talo watu lo peta pele masina a whaleiva si u ta lofa pati ta nielu li yele atua so stemi tate aveli whaalinga ele o ta uon tangata file mu Hallelujah a o ta uon tangata e Fabi vesi ata ua I te miu. Pero tala lomo tua ruta awa o ona mea uma o whaia ele atua I ata. A o lena e tofo I mea o ona e whaia ele atua. Na pupula lea o mata. Are mana onga ia e talia. Ole mana onga ia e langona. Ole mana onga ia o wiloa. Ia tato wiloa mea o whaia ele atua. Fa mai ruta ua o ona mea uma ua whaia ele atua I atea. Aleluia, ole aramana onga leo le atua I atua ia fua se tae au. Toe tilo o ona whaafea o tile to alua. O tile sitama. O tile sitama. Fe o tile nu ese. Tia iai mo lato tunga mau ae fo ina omi petele ema. Alo? Whaalongo Naomi ua whaamanuia le atua I pete le ma fo ilo ele o toe mana o I seisi mea. Po se to olua ua oti po se whana ua feoti no. Ua fo I Naomi. Malana upule na whai ua o ona mea uma ua whaia ele atua I atea. Te ilo pe ao tuku ele atua ti ngā I ate oe. Hallelujah, ia etalia ma le fiafia. Hallelujah, sa ili mai le atua lampa mai le atua o te sasa ma whaatonu I le atali I le afine o te loto iai. Ia vili ta ia salamo, ina ia salamo le tangata.
ole awala fia sila ia ile atua ma na ole atua yo o ia tangata sala mo fo ile atua fale le wo faya fo mai el tu sia Isaia yo no suru ono fa upelua Paul tangata ote mana o iai pe fia fio ile atua o tangata e fa amawalalo ma le loto tinga Benjo amatala benjo fa ilo atu fa mai ia Ruth Naomi ua o ona awana ito e ta ua o Naomi ta ua o Mara ua o ona mea uma ua faia e le atua ia te vi ia li ua o ilo fo ina sengia le na tangata o le tala noa ia ia Paulo taimi na o ai Yesu Keriso masitia Yesu Keriso lea na te iloina ina ua na faitau ritus faitau mababa ia tu i faalinga olo au mai ia te ia e winga le tangata na sengia ila langi au tūre au so o mababa ia whamaila ia lea haleluia o Yesu le na ua awina ila langi o lona fio e fa pena lona fio mai ale fai mai ele apostolo aleluia o tele iloa pe na ile tino wafo ele iba ai apostolo esel matautia ele titiro apostolo ia Yesu ele iba ai awana savali tu samare fa alinga na au mai ate ola ile fa alinga fa manuia le atua ia to u falongo foi o ia upu ole mata le mata utua le mata utua le ma upu e le mata utua e le tau fo is tangata ona tau tala o upu ia winga le fiato Yesu winga le vala awale ia te ia vi ia le li praise God hale fatala fatu lale na faito lale talo fatama la mua le sunga de ya onga vi ia le li ia malo le soifua ila mo fa mlianga le tu fa manu ya tu le tu praise God ia le li e ilanga le leio le tu o le na tangata o te mita ai o te le mita ia te taulama o mea wa over aya taulava o mea wa o vai ai se mana io le vai nga si upule o mea tato te vai mi mita apostolo i mea vai ai amen praise God mea sa vai ai mo fa sa taulo le tangata tua aya mi mita ile apostolo faina ia fa sa taulo ina nei mea Pei ola fionga pa ia le atua ma le upo la apostolo o tau abe lo tino fa ai longa o Keriso. O ati ngā, o awha inga tau le va inga tangata toi o tau woti o a mea uma wo woti o tatia i lalo o ule koe whaia se mea aya o mea ia o te malosi ai. A o vai ona o malosi lea. E ta ua o tangata le vale Koronito to te ua o le vale whaaftai aya o te malosi ai pe aisa ina wa whaia uma vale ai whaia uma vale a lea tua tere tangata e whaalongolo ia ma poko koe valea e selma nei o lo valea e selma nei o lo valea e selma nei o le tato vale lea ono le tangata e ngoa ia Yesu Keriso ni ia leli Ua tātou wālelea i lēna whaola i ate oe. I lēna langaina o mai le tuunga mau. O le ata o iwi mamango ua toe mānawa mai, ua toe fola mai tuspa ia. Pei ona wawalo mai ma mānawa mai. Hallelujah. Ua tātou tūlai o oe o le tangata tau manu mālo mai le atua. O au o se tangata. Ua saunia i tātou e le atua i mea sirisi. Hallelujah. Praise God. Ina ua manava mai. Hallelujah. Le whau unga le atua. I o tātou tangata mamango. Ma o tātou tangata le iloloa. Tangata saha.
Hallelujah, ta'atitia o ni mea lea o ngā. Praise God, a ua whaamanuia mai i aile atua vi i ele li. Hallelujah. Mai a o tele mita i ate au. Tau lava o mea ua o vai ai. Mea ua ta ua ia ua tangata o mea o ke vai o lo fia poko lo. Io Paul me olo ufa mawalalo, humble myself before God, repent before God. Ia le meta ua ole salamo, ia le meta ua ole fa mawalalo. Ion tato wa aile ile mamalu faalia ole atua malona sili esel soifua ma o tato wolanga. Wa afai ana ofia mita. Po ua o leva le ai. Wa ole upumoni o te whai atu ai. Ai so ia ina ne isili le manato se tasi i ate au. I mea whaalongo mai e ia i ate au. E whaalongo. A wa a whai ana o fia mita. Ua o leva lea. Ioe. Ka o le vale le balisi va engare le apostolo matauria sa ili mai utai el tala lea al tuspa ia. Kolonito. Leanga outou o tangata e leni. Outou o tangata i lalo le pulenga e leni malele. Ma o tangata outou o e leni. Hallelujah. Pau wale mea tau tausini o le poto. Lato le poto le mafu narto fisili mai. Hallelujah. Le o fatu ate outou autou e tango e avatu ni tusi. Faali atu ai au pe ta watu pe tango fo fola tu ya te uto al kamalo e kele un kus pasifa farsayo sa onga kamlielu sili lona alwal luma itu iona tu pulanga sa la tu pulanga ma onga ioi aya fale au nga ia mele apostol fale au nga ina le apostolo le ayas fa ongo mangor ngabea. Hallelujah. Ele o le poto i upu, ele o le poto i tautala, ne i whaalea o ngā ina le sātauro keriso. Ne i o tala ia keriso i lo poto, ma lo uanga va ma lo le leo la tautala. Ai paua le o la o mata upu tau abe. O le mata upu i le sātauro. Hallelujah. Praise God. I ia le li. Ia fatalo vatu ilo uso i tonu o siamani talofa. Good morning my friend. Ia au te loa nei po lal taimi ne wa i siamani taimi ne au te loa ia po wala. Po le afiafi ia Paulo Antonio Hunt ma lo le soifua mantua o ele uso. Ia le li ima lo wanga ima ia famili atu le tua fale ivasi u talofa. Praise God. Tal no mea mita ai le apostolo. Ia o ngā fo ile te mita ai o te mita ai ia wha o ngā i tātou. O a mea ta oi tātou i tangata o le vale. Ia eva ai mawalalo ai tangata look down to us. Ia tātou wha o ngā ina ma le whaftai ile atua. Whai o na la umai tangata ia tala ma ia wha upunga. Ona ua tātou maafuta ile loto. Hallelujah, ole atua le loto fa le atua male nganga ole fa mawalalo ia ile nga le ole atua ile atua ile fa longo ina nei fa mawalunga ile sili ese o mea na fa alia mai satu ina mai ia ta ole mea matu itui ile tino ole angelu o satani e tu ima ia ta ina nei yo ufa mawalunga. Hallelujah. Telmana ia vi ile to e ka umar ka malo satan na fa tanga mai ile to satan ia sa ia pele lunga ia yopu hallelujah. Telementa alo mai satan ia nga ia pe satan o lang aya o lai ata ia ile atali imala fine o le to mai yopu. Hallelujah. Ina ioe wa me wo mai ya te au te talia. Hallelujah. Fo ile atua le vi inga.
Wa me o tutupu ia ta umale nei mai o a uo ma me umana ngai mai. Aya, praise God. Lo tala noa le apost, lo tala noa yopu nga ele matautia o le atua. Fatanga fo ia le atua. Hallelujah, leve singa na o ia yopu ma satani ma na wo aya. Wa faalia ai le faamaoni o le atua le soifua o yopu. O lo soifua ai le atua I mea umaiano no ai whapena alfa le tal no me apostolo o ile necha ina ne fa mawalunga ule sili ese o men fa alia mai le ano o me ua faia ele atua ile apostolo male upo ke riso o le va male ipu o la utala lele o ia faaftai tu taunu manu ia mai lau fainga malanga le o mai te wato le wa e tu taunu mai ile hallelujah ile ai masima Salt Lake City ia vi ia le atua le lau mua o Utah vi ia le li ia ngale le atua te lau tele mo o le uso Paulo vi ia le atua faaftai tai te lo le pe wa tai tale valu ia te utou po le fitu vi ia le li ia ngale le ia tu le atua family atu 925 yeah 925 vi ele vi ele atu praise God angane le atu le atu mo oelo uso vi ele hallelujah hallelujah praise iva lo sumali mai tonu o Utah hallelujah Salt Lake City Salt Lake City tonu Utah ale walima fo ilo sumali mai tonu lo sumali tonu o Samoa same time as New Zealand. Hallelujah. Tu Samaritime America Samoa. Wa te aleono I tono losu lima te aleono I tono Hawaii. Hallelujah. Ia leo te iloa o le fotua I mai le level po I tono o Australia. Lima fa tolu lua. Peo le lua po le po va lua martasi le ai teimi I le valua po le level po midnight I totonu hallelujah o Australia ma loro soifua o fea so steimi te taunen nei po kalam ia me mita ai le tangata o le atua hallelujah e mita le tangata o le atua ina wata uia o le vale e mita le atua Paula val me mita ai o fai longa o ke riso tātou te tau abina o ati ngai tono lo wainga o afe vai inga I tono lo wainga to tono la ngā luenga le mero e sa vale fati ngā mai tote le ea fa mai Paulo o mei o te mita ai hallelujah Faleanga mai o ame uma e fai mai o uso tala pelo o te oli ma fia e lea unoa hallelujah praise God ye leanga le lei o le ato io tato mita o tato o teimi e o le vai va o tato lata ile aso kirisimasi o wa sauni tato te uru fale atu le masina mulmuri tu e paunu le vai aso takamini week ia le o fa solo le vai aso le aso mumua o ile aso mafua asau wa tato la asia matu vai atu ia te sema hallelujah ayo tato mita ile e foi te mita ti ngai pe la tu eva ai ia me uma titi tono lo fa fa ngalu ngol party o tala tangata upo ai fiakisiangi ai mai aya paul mea ia fau ulau sila hallelujah i mea uma tau ia ilau ai hallelujah o le tangata o ta pena ele atua praise God o mea te mita ina ua ese mai na pati te mita ina ua tau ina ufu mai tangata o te fiamio atua o le atali o le atua mita ai o upu tau whaavevesi o upu tau whaifai hallelujah mai Paulo a e vai o te le vai ai a e ti ngā o te le tau suai ai I eleli ia ilo wa fa upenga ina oele nganga pa ina ia e tu malosi iona taimi mauna aso wa tato ia
Haleluia, a e vai, o te le vai ai. Haleluia, a ti ngā o te le tau suai ai. Ai a whaia uma bale le atua o a whaupunga o a tala ma mea uma vi ia le atua. Ai o tātou ori ma fola le tala le leia le atua. Haleluia, le malo le ali ia ala ia Yesu Keriso. Haleluia, o ia nanga le leima ia te i tātou. Vi ia le atua tātou a taifo i mola uta talo whaalonga i upenga ta whailangi le atafa ma le itu o le lalolangi. Haleluia, le anga i mai o le tala le lei ufa a upenga ina le atua o tātou tangata. Male lalolangi atua saina o Afghanistan initia vi ia le li fa taifa tala le ina le atua vi ia le li ia le atua. Praise God. Le tangata e tau walewa matau vai uma tangata pe uwa ai ole farasaio aya fai mai farasaio. Haleluia, le poto male ata mai sa ia te au Filipi wale au ngalea. Haleluia, wale au ngalea wa tau whaale au ngaina e Paulo le poto malonata mai sa mo le vale i lumo le atua. Praise God. Na tala tau te sa ili mai e leni tangata e leni o salalau solo i tono koronito tau te sa ili mai i le poto sa ili mai fo i utai alo mātou nuu ma le mātou ai i whaelonga. Hallelujah, praise God. Au whati a te utou mātou te tau tatala i le poto i e ua uma o na au ina pefa mai na featus pasi o aitu i ngā tangata. Hallelujah, mano lātou wata mai leo utala noi a te utou Filipi. Hallelujah, mātou te tau tatala a tala noi a utou Koronito. Mātou te tau tatala i le poto i e ua uma o na au ina pesa uponalona o onga sa onga oa. Hallelujah, le mai Paulo e tele ana i mea whapena i a tau le maua onga. Le mau kusi pasi le kakikia solo i lo umafofau. Aya, ua sili le poto i a Keriso. Mua Koronito lom ta upe lua fai upe ono e o, o fai upe iwa. Ua sili le poto mai le atua. Mai le poto le ana i loa e alii. O le nei lalolangi se manuna tau te le whaasata roina le alo le atua. Praise. O mea ele iwa aia e mata o e whaalongo le poto le whamea le apostolo. Mea ele yo o iaila uwa ai mea lilo. O le ata o le whaatoatua tau tala i mea ele i. Ma le whaatoatua i mea te le iwa aia. O mea ele iwa aia e mata. Ele ila ngona ele loto ele i whaalongo i eitalinga. Ai whaia e le atua i e alo lofa i le atua. Wonderful. Amene. Le poto nao. Le tau tala le apostola. Le poto na le ta umai e. Eleni. Le taitai o popole. Ia e le taitai foi o foi atu. Ia i sautala. Pawar po poto o tau wa lea mātou. Ia le li. Le afo ilto inga whainga tau te whaia ia uma whaitala o a upise ia o le sasa ma mea uma. Le ufai atu o a ua o se vale. Ia o tau ma ia mea uma. A ua sili ia te au Keriso. Ua o polonga ai, o le polonga Keriso. Hallelujah. Ai sanga vivi i lo loto ma wha manu ma o tala ina le tangata. Ia pe iana o tala atu o le tala. Fai mai a be Paulo i tonu o le fono. Po ua ave whailona wha masinonga i le arena tele le a Roma. Ka i ei tangata e o atu e whaiwhai upu a o fita ma i lato uma e tumu ai. Ua matua whate ia o lato loto ni ngeia kama i maka upu ele o se mata upu te te. O mata upu e whaile arena nga o tangata te te e iaka yafa. Ai le ai ma se mea e tauta ua i ka yafa pe whaale anga ina i le ingoka yafa. A le mea e maofa i le tala noa i le e whaamasino ona o le tangata ingoa ia Yesu Keriso. A se upo se mata upu whape ua whaale anga ia Roma pe whaale anga. Hallelujah. I le ingoka yafa. A tātou whaalongo tupena pe a whautou tele i lopo
pe whaistaulanga ia kai awha, mea kai awha, a watu sao ia kai awha, mea lea tua, au mai i lea tua. I ia lea li. Laina tumu le tala Paulo ia Filipi, o mea na o ia te au, haleluia, i le fale pui, ma le fale o le au, o fita, o le tala noa anga e le gaziam le abe ia i po le arena le whaamasino ai tangata le anga a le whaamasino ai, haleluia, praise God, Yesu ke ia Paulo le au na Yesu ke riso, e maofa tangata. Ile mata upu esu nei tangata ai avatu yaka yafa. Ele ni mata upu ia avatu yaka yafa o me ia fai ele au centurion. E fai ko vana a le ua avatu yaka yafa. Ona ole mana ongo le apostolo abese I whaalongolongo ka yafa whaalongolongo le lalolang. Awa te mile sa senta I Roma mea umavi ia le ali. O le pule Roma le lalolang. Awa tu le apostolo mamomoli le fe awa le atua, mamomoli, haleluia, le upua le atua, e maofa tangata. A tato vai tau fu I tato te langona le maofa. O mailan tala Filipi, ina watusi mai le fale pui e tusi ia Filipi. O mea na o ia te au. Haleluia, ua tupu tele ai le tala lele. Wa o le tele o le solo tangata lai tau fa au fiofi mai. E fia fa alongo. Ile tangata le tala ia e Paulo. Lato whaalongoina le mana o le tangata I totonu o le fale whaamasino o le fale na amele ai whaalongo I le mamalu o le atua pe atau tala le tangata. O le tangata ia I le pule ma le mana I so steimi e tala noa I so se upu e tasi. Mai Paulo mea na o ia te au ua tupu tele ai le tala lelei. Filipi tau ina ia tusa la o tau wa mi o maletala lelei. O mea o tau tala ia, o mea o tau fola ina, o mea o tau la unga ina ai, mea o tau whaamaros ia tu tusa mo tau o langa mo tato o langa. Umato Filipi a ua mai ato ele uso au auna, ia fai mea umatato te tau te tala ai. Masa vali mu sa esaya le atua. Praise God, hallelujah. Vi ia le atua. Aptai Paulo wa aptai mon malosi moni lava. Sa ia le atua me le lei mo lana whanau. O ia lofa ia te ia. Hallelujah. Vi ia le li. Pamnia le atua ia te le uso. Ia vi ia le atua le neita e au tato whalongonongo sa avani marfe au le atua le neita e au. Ia whaamanuia te le atua ia te o a popo ngā. Mita ona o mea ti ngā. Mita ona o Yesu ke risolo wali I malau whao. Mita ina o whai upu tangata ia te o eta watu ona o Yesu. Mele whaoro tanga lea e te ori ai ma e mita ai. Tā te mita whaatasi ai. I manuia o le atua ina ia iu I le atua le vi inga. Ia iu I le atua le whaamanu ma le whaanetanga. Pai pule walu whaiu mai tāpol kalam. Na ou ai oi whaatoru atu I le alii ona o le mea ina ia alu ese ia te au. Ona whapea mai ai lea o ia te au. O loo nei a lofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe. A wā o le vai e whaato atoa ina ailo umana. Vi ia lea tua. Praise God. Tele ti ngā tele whainga taha peila o iei ke riso I le. Tā pena ato ke riso. Hallelujah. Lo tau le sa tau. Ma mea uma. A oanga I mai ke riso I kreti samane. Ma ile atua tama a whai e mawhai. Hallelujah. Ia whai a lo fina ngalo e awane I whai a lo loto. Yo e wa. O le tino le iei ke riso iei whai le fefe ia te I tātou. Pa pena foi tato fefe pe pa pena foi langona I tino ke riso ale upo ke riso awane I fai alo uloto ai fai le mena e au mai ia na usa uti oti mole la langi fa maina anga sala fa mangaloina ia fa ta unu ulo fina ngal muri anga talo fa ma lo so ifua monu ya tule tu nei ta au ju jem fai bo ngal wenga am te lo fia tele lo uso au ona. Ya por utama fai au na a
ile anga le ia utau no mantina ia malo ia oi se ale mita ia o me vai ai ia langa o vai na me ia ile to ina il fai au vai pe a tole lua tau sanga alu tina ile tai ia popole fo power me vai il fai au ne je ua le atoa haleluya lana lafu ma moe te ua ye se be le o atu ye lana se singa lafu ma moe vi ele tu a lof tele mo waita ma martinale mal fartua vi ele li ma tui me na o mai ya paulo ma me tele yo haleluya ile matala tala ina haleluya a ole atua ia fa malos fa ia me uma haleluya ma malosi angola ole apostolo ma ya o vai ona o malos tau fa'alanga mai o te talia fa ya uma vale talia o ila to fia fasioti mai talia o ame uma fa'alanga mai o uso tala pelo fa ia me ma oli olinga ile apostolo haleluya fa ia matangata vale fa ia matangata vai a uavi ia le atua I mea uma o ia te. Whamuni mai le atua le tai au. Anga le sāwaringa le whana o le atua, whamuni atu le atua I mea uma. Ia I le anga le tiu te mwhaiva le anga ia sae sifo. Mātu matonga ia I mea he tau mwhai attack oe. Ia vi ia le lia ia tu le manuia o le atua ia I whamuni anga le atua. Hallelujah o le tāo le ono le afiafi. Anga ia tu le tātou polo kalame o le invasion ia po le taulanga afiafi o le attack po le osfa inga le ekalesia il vai aso atoa nei vai o le aso fala nei aso lima las foreile ia ona tapuni fa pitoa I le ile aso sa na le aso na face mano long a o le suafa mano Yesu Keriso ki mai la au pe afia ia ile afiafi a wale por kalame a laufa